Mother's Day chibai mi lo thlirtuhai po po rengin Isu hmingin Mother's Day ditsakna chibai ka hung hlan cheu. Lalpa zarin ei hringin ei chang ei um a nih a. A zangaina leiin suk bohmang ei um naw a. Lalpan ropuina chang sien la. Hi vawisun hun hi khawvelin a hriet le an ser hlak Mother's Day tia nuhai, a bik taka nuhai puola ni hmang hlak chu ei khawvel ngirhmunin a zir tak naw leiin kohran le sungkuo khawmin nuom ang ei hmang thei ta naw. Hi vawisun kei khawm lungril taka ngaituona ram thei ka nei a, ei khawm thaw lo a ei um el chu tiin, Pathien thua tawi tin hun ei hmang lang ka hei nuom a. A bikin nu le nauhai puol deu bikin Pathien thu tlawmte hei share ka hei nuom a. Lalpa ropuina dingin hi vawisun hun hi ni dang hun danghai chun kohran damin ei hmang a, family khawmin puithu takin nuhai chawimawina, party le thilpek le kohran damin ei thaw hlak a, vawisun chu khanghai kha chu ei hril phak ta naw a. Vawisuna tawi te ei zuk hril nuom chu a bikin nu a ṭhen chu nu fam lo chang tahai khawm an ta, nauhai nu bua lo um ta khawm an ta, khanghai po po kha in rengin ka tuorpui cheu a. Lalpan thlamuong sien la cheu, ṭhuoi sien la cheu. Chun nu khawm nau lo sun ta tam tak um an ta, chuonghai tieng chu ni loin vawisun hin hring le dama la umhai hin Lalpa thu le inla kal inzawi thei dan ding tieng kha focus inla ei nuom a, la siemtuin lo fam tahai chu lungkham an um nawh, la fam dinghai ngaituo um lem chu a lo ti angin, vawisuna hring le dama la um nu le nauhai hin Pathien thu ei ngaithlak ding le ei lo zawm dinga ka dit ka suklang nuom a. Pathien thu Bible chang hi hmun iemani zat a mi ei hung sirsan ding a nih a, amiruokchu a rengin tiem naw ka ta, hmun khat char ei suklang phawt ka ta, chun a ṭul angin ka hung hril lang ding ni sien la. Samuel pakhatna, bung 1-na mi hung suklang ka ta, ei ditna lai lai. Samuel pakhatna, Samuel pakhatna, bung 1-na, chang 20-na in tiem ṭan ka tih. Ka ditna lai lai ka hung tiem kan el, ka hung tiem zawm el ding a nih. Samuel pakhatna, bung 1 chang 20 a inthawkin. Chuongchun hieng hi a hung na, Hana chun nau a vawn a, chun a hun a hung tlung chun nau pasal a nei a, Lalpa ka hni a nih, tiin a hminga chun Samuel a sak a. 22-a, Hana ruok chu a hang fe ve naw a, a pasal kuoma chun, Kei chu naute hin ne nek a ban hma ka chu hang fe ve naw ning a, chu huna ruok chun Lalpa hmaa an lang theina dingin ṭhuoi ka ta, chutaka chun um zing el ta a tih, a ta. Chang 24-a, chun ne nek an ban tir ping chun beiphit efa khat le uoin savun peng khat chawiin, sabawngchal pathum le a hang ṭhuoi a, Silo khuoa Lalpa ina chun a fepui a, naupang chu a la chin hle a. Ei chang dit, ei point a ni lai pakhat, point pakhat, a la chin hle a. Chun chang 27-a, hi naupang hni hin ka ṭawngṭai a na, chun Lalpa chun ka hni chu a mi pek ta a. Chuleiin kei khawma Lalpa kuoma kan hlan a nih, a dam sung po a Lalpa ta dinga inhlan a nih, a ta. Chun chutaka chun Lalpa chu a biek a. Hi Pathien thu a nih, Lalpan thu mal mi sawm pek raw se. Tulai khawvel ei nunphung le ei ram kohran le sungkuo khawm ei thlir a, nu le nau a bikin ei inlaichinna, ei inkawl dan hai ei thlir a, duthusam lo deu deu hmu ding hriet ding a um zeu zeu a. Vawisun ei zuk hril nuom chu, pa, nu, unau, sungkuo, family ei um a, chuong lai chun nu le nau hi a bikin inzawmna maw, special relation nei ang deu hin ka lo hmu ve hlak a. A ni khawm a ni in ka hriet a. Nu le nau hi ei inzawm bikin ka hriet a. Chuleiin chun nu le nauhai puol deu bikin Pathien thu ei hung hril a nih a. Vawisun hi nuhai ni a ni angin, a bikin nauhaiin ei hriet ding poimaw tak tak Pathien thu le ei mil a. Ei nuhai an ni lei la ni lovin Pathien thu lei khawmin nuhai ei zana ding le ei chawimawina ding, ei thaw ding, an chunga ei thaw ding tam tak a um a. Sei deu hril naw ngai ta, tawi titin ei hril ding a nih a. Nu chunga nauhai mawphurna, ei nuhai chunga nauhai mawphurna ei nei ve tam tak a um a. Chu chu nau ṭhenkhatin ei hriet naw a, ei thaw ngai naw bawk a. Ei nuhai chunga nauhai ei thaw ding tam tak a um a. A bikin tulai lem chu hi ṭhang hung thar peiin, khawvel hung changkang peiin, khawvel a changkang ta a. Ṭhangtharhai hi tulai ei nuhai ṭhen tam tak ta ding chun chu chu kawng tam taka hluk ruol lo ei ni ta a, ei changkang ta, internet khawvela ei leng a, internet generation ei ni a, iGen maw, kha kha ei ni ta a, ei nu tam tak, ei nuhai tam tak chu mawl ti ti dam an ni a. Chuonghai laka chun ei ngaituona Pathien thu le inmila an ni ta dinga ngaituona indik ei nei a poimaw a. Ṭhenkhat chu ei nuhai hmel ṭha rak lo khawm an ni thei, lekha thiem rak lo khawm an ni thei maw, mi laia khawvel ena ding chun chu suong um lo tak khawm an ni thei. Amiruokchu ei nu an ni tlat leiin ei ngainep thei nawh. Ka hmu zo zo a, ka hriet zo zo a, nuhai hmusit deu, nuhai ngainep deu ei um hlak a nih. A poi em em, Pathien thu le an mil naw el kher, mihriem ngaia ding khawmin nu inza lo a, biek fawk fawk amanih, dawn let fawk fawk a naw leh, ei mi lai khawma inza hmel inlang lo a biek hi a um ve a nih. Chuong ang chu a um zo zo hlak a, a poi em em a. Vawisun hin ei nuhai laka hin ei thaw ding tam tak ei thaw naw a um a, ei thaw naw ding a tam a tam ei thaw bawk a, a poi em em a ni chu. Nang lekha thiem tak khawm i lo ni thei maw, i nu kha mawl ti khawm i ni thei, nang hmel ṭha vur inhrat lai khawm i ni thei, i nu kha tar tieng pang chau ta le khawvel thila suong um lo le, mi mawl khawm a lo ni thei. Amiruokchu ei ngainep a, ei hmusit a, iengma lo a ei ngai ding a ni naw hrim hrim a nih. A san chu nang lekha thiem tak le khawvel ngai ropui tak lo ni la khawm, i nekin i nu kha a ropui leiin a chunghnung lem tlat a nih. A san chu i nu kha mi mawl ni sien la khawm, nau lekha thiem, nau hmel ṭha, nau changkang deu a nei der ta che a ni chu. Nang lekha thiem changkang khan nau khawm i la nei ve a maw. Nu chun chu chu a nei der ta che a ni ti kha ei khel thei naw reng reng a. Chuleiin ei nuhai khawvel thil taka hmusit um le mi mawl khawm an lo ni thei. Ei ṭhangpui an ngai em em a. Hi khawvel thil, sawrkar thil hi, office thilhai dam hi an hriet phak ta lo, an hriet thiem ta lo a tam em em a, office kalphung tihai dam maw. Ning khawng khawm hi khawvel fe pei hin an paw phak lo lo khawm hung tam pei an ta, chuonghai chun ei hril hriet ve a, ei inchuktir ve a ngai a ni chu maw. Hi technology a naw leh internet thilhai khawm ni raw se. Eini angin an hmel hriet ta naw a, ei hril khawmin an hriet thiem vat vat ta naw a nih. Hi ngai khawm hi innuisan a ngainep loin ei inchuktir ding a poimaw chinhai inhriettir tihai dam, phone thiem danhai, YouTube en dan amanih, WhatsApp tawkhai ni raw se maw. A ṭhat zawnga an la ṭangkaipui ve thei a tam a tam um a nih. Chuonghai chu eini nau ṭhangthar changkang deu deu hin ei hril naw chun chu an inzak ve tho hlak a ni chu, ni khawm. Iengkhawm hre lo le, iengkhawm thaw thei lo a an um kha. An inngai si, inzakna le mi laia tla ngam nawna rek an nei ve tho chu leiin, nuhaiin nauhai kuoma mi inchuktir ta, mi hril ta hang tihai kha a remchang naw kha um thei a. Bengvar tak le hmangai takin ei nuhai mawl te te hai ni sien la, hril ngai an um kha chu chu hmangai tak le inza takin hril ei ta, inchuktir ei ta, khang khan ei thaw naw chun chu chu khawvel changkang pei kalphung hi an man phak ta lo hun tam tak um thei. Chuleiin ei nuhai an ni leiin inza tak le ngaisang tak puma hmangai taka nuhai ei enkawl an ṭul a. An inthuom dan ding chenhai khawm hi ṭhenkhat chu enkawlpui an ṭul a. Mi laia an fe ding chun Khawlam le hun dam an nei ding a ni chun, an inthuom dan ding, an sam, an kekhawng hai a bal am ti hai chen khawm kha nau fel chun ei enpui a, mi lai program an nei ding chun khang hai kha nau fel, nu hmangaitu le nu inzatu chun chuong hai chu ei mawphurna a ni a. An sam ṭawl ber bur a, ei nuhai mi lai an fe, ṭawp den nua an hai dam kha, anni ni loin eini nauhai, a nauhai khan uksakpui naw am a ni ti khawm kha ngaidan um thei. Chuleiin eini hming ṭhatna a ni el khela nuhai mawi taka mi lai an lang thei ding khan an inthuom dan hai le, chun ṭawngbau thiem lo tak tak khawm an lo um pal thei, chuong hai po po chu hmangai tak le inza taka ei hril thei theina ei hril kha a ṭul a. Nuin nauhai hi nasa takin mi inrimpui a, pa nekin ti ngei tih. Thla 9 sung zet an phing sunga, sul sunga an mi pai ringawt khawm ngaituo chun chu chu ei dam sunga rul let thei chi ni lo maw. Nau pai rinum ding zie dam ei ngaituo a, thla khat thla hni an mi hang pai inthokin bau siet ti hai dam hi a rapthlak em em a, ṭhen ta ding lem chun ṭhen chu tlawma zie um deu chun lai zingin an mi pai sunga bau siet, bu fak tui dawnin hnik lo, zan in mumal thei lo, nuom anga ṭhung vat thei lo, nuom anga tho vat thei lo, fe vat vat thei lo, rinum taka an mi pai, an mi lo pai a ni chu maw. Practical taka ngaituo chun chu chu lungsiet an um em em a. Chun an mi nei, nau nei ti dam hi, ei nuhaiin an mi nei suokna hi, deliver an mi thawn dam hi a rapthlak em em a nih. Thi le hring inkara an mi nei tawk ei ni chu. Upahaiin pasal lo vat le nuhmei nau nei chu hlang chunga chuong ang an nih an ti. A den zat maw, ṭi umzie chu thi thei ngirhmuna um an nih tina ni chu. Rai che ei tia, nau neina nu tam tak an thi bawk hi. Chuleiin chuong ang thi le hring inkara an mi nei tawk hai ni leiin, nau an mi paina le an mi neina ringawt khawm kha harsatna nasa tak an tuor ni chu. Nau nei rinumzie le an takzie a hretuhaiin, doctor hai hril dan lem chun, a na ei ti hi thil pakhat, ei kuta pawp met amani, a naw le ei ru pakhat an el amani, ei accident a ei ru pakhat a lo eu met amani khawmin a na em em a nih ru. Chu chu an hril dan chun doctor haiin nau an nei a, na an tuor hi a natzie a level maw, a pain level kha, a natna insangzie an hrilna chun nau nei natzie chu, nau nei natzie chu ru, ei ru hmun 20-a a hliek maw, an eu mei ti ding, crack, 20 bones crack, chuong anga, chuong ang khawp chun a na an ti ni chu. Ei ru hmun 20-a lo in eu sien la maw, chuong anga na, chuong ang khawp chu a nih, nau nei huna na an tuor hi an ti ni chu. Chuleiin a mei mei naw ni, nuhaiin mi lo paina le mi lo nei suokna kha. Vawisuna hieng ang ei nauhai ni theina kha maw, nuhaiin an lo tuor em em a, an mi nei suok hlak chun ei zun le ek maw, an nei le tuiin an mi chawm a. Ei zun le ek po po an buoipui a, zan in thei loin ei na met le an buoi si a. Nei le nei loin damdawi an mi buoipui a. Thuom le par ei mamaw hai, ka nauin mi thuom naw ang nei naw pal tih, mi school kai nang kai naw pal tih, ngaituona vawng an fak ai dam an mi fak a. A ṭhen lem chun hmuna, program an neina hmuna an thil fak hai dam kha fa ngam loin an nauhai ta dingin ina dam an hawn dai hlak a. Chu chun nuhaiin an mi lo inrimpui, an mi lo hmangai a nih. Hril sei dan ka ti khang chu ṭhangthar changkang tak tak ai a hriet taluo vawng ei ni leiin maw. Amiruokchu ei zuk reflect theina dingin nuin a mi lo tuorpuina le a mi lo khawkpuina po po ring khawm khan rul zo thei ding ei ni naw ni chu maw. Chuleiin vawisun hin eini ṭhalai ṭhangthar naupanghai khawm ni inla, ei nuhai ei hmangai em em ding a nih. Story pakhat ka hriet, pakhat chu nau pakhat hin a nu hi iengsak lo deu hin a lo biek a. Thil a thaw po po kha record vawng a, a nu kuoma aman a va hni ni chu maw. Hmun dang khawm ka hril ta hlak a, ka sermon dang khawm ka lo hril ta hlak a. Vawisun ka la zuk hril nawk nuom a. A nu'n a tir a, dawra tir man hai, a hmun phit man hai, a tui chawi man le a inkawl sukfai man hai popo kha a ziek vawng a, a man kha a ziek thlar vawng a, bill kha nu kuoma va submit a ni chu. Ka dawr fe man chu zat chu, ka inkawl sukfai man chu zat chu, maw, ka tui chawi man chu zat chu kha khan a bill vawng a va pek a ni chu a nu kha. Pe ro hi po hi ta, gum deu khan, rum deu khan a nu kuoma khan a va fe a ni chu. A nu khan poi ti em em a, to vang vang a, a nu chun iengkhawm a hril nawh. A nu chun, nuom sien la chu, zuk hal a ta, zuk rau a ta, a nau a na maw, mi khang thaw lo, a nu chun hmangai takin to tak takin a lekha chu lak a, a chawi a, pindana. A hnung tieng pang hin a ziek ve a ni chu. Iengkhawm a hril nawh. Ka pai sung popo che a, ka sawlna le ka tuorhai popo kha free, a thlawn. Ka hung nei che a, i zun le ek, kan thil a, ka innawnahai, ka sawlna popo kha free, a thlawn. I damnaw a, damdawi man ka senghai, i thuomhnaw man ding ka senghai popo kha free. A ti vawng a, khan a sawlna popohai kha free ti vawng kha a ziek a chun, iengkhawm hril loin a va pek let a ni chu, a naupa chu. Chu chun a zuk en chun a naupa chu an hre tak thut a, a ṭap a, nu kuoma ngaidam an dil a ni chu maw. Chuong chu ei lo ni pal thei a ni aw. Thaw ei nei met a, ei hril a, ei zawt a, nuhai kuoma thil ngetna ei hmang a ni chun chu, a phu tawk naw hle a, ei nuhai hmangaina kha iengtik khawm rul thei ding a ni, ei thei anga ṭhangpui hlak ding a ni ti kha ei zuk hril nuom a. Ei nuhai hi an tar chau hnung khawma Bible-in ieng am a ti a, i nu chu a tar hnung khawmin hmusit naw rawh ti, Thuvarhai bung 23 chang 22 a khan maw. I nu chu a tar hnung khawmin hmusit naw rawh ti. Zani hmasang lai khan Facebook-a video pakhat ka hmu, Chinese hai a nia, China hai. A poi em em, very bad example. Ama chu, chu pa chun, a nu tar chau te em em, chang thei ta lo, zeng khat khawma fak zawng thei ta lo, ṭhung le ngir le iengkhawm thaw thei ta lo kha, a nu kha hnawksak deu a ngai a, hmusit deu a ngai chu ni ding a na. Chu pa chun, a nu chu khur a cho a, a hring pumin a phum tum a ni chu. A va phum ding lai tak chun police haiin an va hmu hman a, a nuhmeiin a ring hla lai khan chu chun a zawng a. Chuong chun, a nu kha hmusit tak le iengma loin ama hringtu maw, khita ei hril popo kha lo tuor ve ding a na, a nu a ta ding. A tar a, iengkhawm thaw thei lo a um khan chuong chun, a hring pum a phum tum a ni chu. A rapthlak khawp el. Vawisun hin ei nuhai hi an lo tar a, an lo chau a, thaw thei lo nei lo khawma, tar kawngkawi hmangna bo ti kha ni loin maw. Ei nuhai inza taka enkawl kha Pathien thu a nih, Pathien thu zawm ei ni chu. Thil ṭha mihriem rama ei thaw chau ni loin Pathien thu ei zawmna a nih ti kha Mother's Day a ni bawk a, nuhai inzana, nuhai hmangaina, nuhai ṭhangpui ding ei ni ti kha ei zuk hril ni sien la. A point hnina ding le a tawpna ni nghal ding a nih, a sei hril naw ding a nih ti kha. Tuhin nuhai ta dingin, nuhai ni a ni a, in hlutna le in ropuina hi hril ṭeu ding khawm a tam a, hril seng ding khawm a ni naw a, a ki dang danga hril ding a tam a, amiruokchu, poimaw em em ka ti, hril lo thei loa ka ngai point ka hung hril ding a nih a, nuhai in ni ni sien la khawm, in mawphurna pakhat ka hril naw a, chu chu nauhai chunga, nauhai chunga nu mawphurna hi ei hriet dingin Pathien ropui dingin ka zuk hril nawk nuom a. Nakie ta Bible chang Pathien thu ei suklang khan Hannah-in a nau Samuel ta dinga a hmalakna, Pathien ta dinga an hlan ding leia Hannah-in a hmalakna ei hmu a. Hannah kha ei hriet a, a chang bul tieng ei en chun Samuel pakhatna bung 1-na a chang bula en chun nau nei thei lo a ching ei hriet a. A beidawng em em a, a ṭap a ṭap hlak a nih maw. Inngaisiet takin a ṭap hlak a nih, nau nei thei naw le. Amiruokchu, lungsiet takin Pathien kuoma a ṭawngṭai a, a ngen a, chuongchun, nau a hung nei ta ni kha. Hun sawt tak hnunga ching anga a hung khan. Chutaka chun nau hung nei khan a ngai poimaw em em a, a nau a enkawl dan kha. Vawisun hin nuhaiin nau ei enkawl dan le nau chunga ei mawphurna hi hril vawng thei ding le hre seng thei ding ni naw inla khawm, poimaw deu ka ti a, Pathien thu sirsan ei hril tum a nih a. Hannah-in a nau Samuel a enkawl dan khan, a pasal Elkana hai kha kum tinin Silo khuoa Pathien hmaa inthawina nei dingin an fe hlak a nih. Chu chu Hannah-in kha nau hung nei hnunga an fe nawk ding hun hung tlung khan, kei chu hung ve dal ka tih, naute nene nek a ban hma ka chu hung dal ka tih, a ti. A ngai poimaw char char a nih a nau kha maw. An fena ding kha nuom a, family excursion amanih bazar fe ding khawm an ni le sungkuo. Pathien hma bula inthawina ding chu an fe ding an nih. Amiruokchu a hmasa lem ding thil a um kha a hriet tlat a nih Hannah khan. A nau kha a la chin a, ngai poimaw ta lo a chun Pathien ta dinga an hlan ding a ser suok tum a ni lei khan. Chuongchun, inthawina khawm kha ṭha tak ni sien la khawm, Pathien ta dinga mihriem a buotsai lei khan kha fe ve lo a um a. A kha da a hlei a nene nek a ban chin khan a fepui chau ti kha ei tiem a ni kha. A poimaw em em a ni chu. Vawisun nuhai, khawtlang le kohran le thil danga poimaw tak tak le inhmang tak tak, ṭangkai tak tak khawm ei ni thei, amiruokchu khanghai po po kara khan a poimaw hmasa tak chu midang, thil dang, ieng dang neka i ngai poimaw ding chu i nau kha a nih ti hi vawisun ei hril nuom a nih. Ei pasalhai, ei u le nauhai neka ei ngai poimaw ding le buoipui um chu ei nauhai hi, naupanghai maw. Inchuktir ngai, enkawl ngai, veng ngai, sanhim ngai, hril ngai an nih. An kha da hlei lo, taksa khawm an hrat naw, lungril tieng khawm an la var naw a, kawng iengkima. Chuleiin ei ngai poimaw hmasa tak ding ei nauhai nih. Nu ṭhen tam tak fel tak tak um lai zingin nau, nuin a mawphurna a thaw ding anga nau chunga thaw lo tam tak ei um bawk a. Chuleiin vawisun ei Pathien thu hin mi sukhar sien la ei nuom a. Hannah chun inhma takin, naute a ni lai, a la chin hle a ti nih, Pathien kuoma an hlan ding khan maw. Chuleiin ei zuk hril nuom chu, nau ei enkawl, nau chunga ei mawphurna tam tak a um lai zingin ei hril hmasa tak chu, thlaraua, Pathien thua nauhai enkawlna le invuina hi nei hmasa tak ei tih ti hi ei zuk hril nuom a ni chu. Hannah-in a nau kha Pathien ta dingin a buotsai a nih maw. A ṭan inhma em em a nih. A la chin hle lai khan, chun a ropui ka ti em em le poimaw ka ti em em, vawisuna nuhai nei thaw ding le ei hriet dinga ka dit em em chu, khang khan an voi a, Silo khuoa inthawina a fe naw chau ni loin a thaw chu iem a na, thiempu ding le Pathien rawngbawl dinga a buotsai a ni lei khan iem a na a thaw a. Bung 2-na ei va kai a, bung 2-na chang 18 le chang 19 en chun Samuel pakhatna bung 2 chang 18, 19-na khan. Chuongchun naupang Samuel khan rawng a hung bawl ṭan a, thiempu zakkaw sing a hak a nih. Chun a nun zakkaw fuol a hak, a ṭhui pek a ti maw. Chu naw khawm chu a nun Samuel chu zakkaw fuol a ṭhui pek a, an hak tir a, a ti nih. Chu chu rawngbawlna zakkaw, rawngbawltu thuomhnaw, thiempu thuomhnaw ni chu. Naupang te a ni lai khan a nun thiempu zakkaw, rawngbawltu thuomhnaw kha an hmel hriet tir a, a ṭhui pek a, an hak tir a, a buotsai a nih. Chu chun rawngbawlna laina khan a fe chieng awm ka ti ni chu. Thuhriltu bung 22 a en chun, naupang chu a hraw ding lampui chu kawhmu la, chu taka chun pen hmang naw ti kha kawng iengkima ding an ti, an dik ta lo a nih. Rawngbawl ding a dit lei khan, rawngbawltu boruok kha a nuna khan a tu pek a ni chu. Rawngbawltu zakawhai an hak tir a maw. Khuo pakhat kan zinna chun, nu pakhat fel em em ka hriet. A nau kha pastor dingin a dit ve ni maw. Chuleiin pastor thuomhnaw awmhai kha an hmel hriet tir a, coat suit dam an ṭhui pek a, an hak tir a. Pastor mizia a hril khum hlak a nih. Chu nu chun a thaw ṭha ka ti, a nau khawm chu a fe ngei ka ring a nih. Chuongchun naupang an ni lai a ei inhmutir, an nakuora ei inngaitir le, an mit a ei inhmutir le, ei inhriettir a, kha an lungril a. Kha kha an lienpuina ṭhuoi hlak a nih. Chuleiin nau chunga hin an hma taluo um naw a ni maw. Iengtik huna nauhai ei sanhim ding. Setanin naupanghai a bei nasa em em a nih. Naupang an ni lai hin maw. puitling hnungin camp ei thaw a harsa thei taluo. Camp lut pei khawm an um naw a, camp organize khawm an tak ta naw. Chuleiin nuhaiin Pathien le kohran le pastor hmaa khawm thutiem ei nei kha, inchuktir dingin Isu Krista sandamna lampui hrawltir dingin thutiem dam ei nei a. Kha ang kha bawzui a ngai a nih. A hnuk ngai maw, nuhai, vawisuna ei ni hin. Nauhai hi, Bible-a ei hmu a, Sam number 127-na khan maw. Nauhai Pathienin ei ro a mi ti pek a nih. Vanram chena ei sawm thei ding ei ro um chun nauhai chan, in le lo le, thil hlu le, ei sung le kuodonghai a ti naw. Ei nauhai chan ro a mi ti pek a, vanram chena ei sawm thei ding ro an nih a. Chuleiin ei ngai poimaw ṭul a, inhmaw an hma thei patawpa nauhai thlarau invoina hi ngai poimawpui na nuhai ta dingin vawisun ei zuk hril uor nuom em em a. A san chu naupang hi Setanin ei ring hma dei le ei buoipui hma dei khan a lo beiin a lo hip ṭan ta nih. An du zawnghai, an ngaisang zawnghai, inhawi an tihai le an dit zawng thilhai hmangin an nun an lungril kha an kal chawi kha a lo hip char char ni, Setan a lo bei ni chu. Bible hai khawm ei hmu a, Isun damnaw, khawhri a sunga lut a sukdam pakhat kha naupang a ni kha maw. Naupang Isun a sukdam pakhat lai a ni kha en chun, Marka ziek khan ei hmu a, Marka bung 7 chang 24 chang 30 le kar khan, Marka bung 7 lai khan ei hmu a, naupang khawhri sawisak Isun a sukdam kha. Isun an dawn a hin, hi ieng tika inthoka um ṭan am a na ti a, naupang a ni lai inthokin an ta an ti ni chu. Chu chu ni chu. Naupang a ni lai inthokin khawhriin a sunga lo lut ta chu. Chu chu neka inhrilin nauhai hi invawi an ṭul zie chu thlaraua. Bible-a ei hmu a maw. Ei nuhai sul sunga inthoka insing hin, suola insing, ritlona inngir a ti maw. Khu suol sa pieng a ni ti kha ei hriet. Ei ngai poimaw ṭul a ni chu. Chuleiin vawisun hin ei nauhai ei hmangai a ni chun thlaraua invawi ei tiu a. Sul sunga an insing inthok khan ritlona insing suola pieng a ni leiin. Nau an pieng charin thipui khawp suol, hremhmun fepui khawp suol neia pieng an ni ti hi hre chieng ei tiu. Nu le, mi ṭhenkhat an hril hlak a, Bible lem chun a hril khawm ka hre chieng naw a kei. Vantirko an inchang a, naupang chun thi khawma an ti a, hadam deuin an lak a. Amiruokchu hi hi theologian tam tak le thuhriltuhai khawm an buoina le debate tam tak um a nih. Naupang thlarau hi iem a na ngirhmun maw, vanram an fe dim, thil la suksuol lohai tihai kha. Mi tam tak an hrilna chun, mi tam tak hrilna, theologian tam tak hrilna chun YouTube-a khawm ka en a, video khawm ṭhen ṭhen an sie a. Naupang te khawm ni hai sien la, piengthar lo le sandamna chang lohai chu hremhmuna thaw an fe ding a nih, suola insing a nih ti kha an hril ve ni chu te. Chu chu a ni tak ei ti ni naw sien la khawm, ei hriet chieng naw thil a ni leiin fimkhur taka nauhai invawina le sandamna thu hril thei ni cha hril kha a poimaw ni chu. Chun Sam 58-na chang 3 ei en lem chun hieng hin a ti nawk a nih. Mi rilo chu sul sunga inthokin a pet hmang a ti nih. Sul sunga inthokin an pet hmang a ti chu a mak khawp el. Hi hi a sukchiengna em em pakhat example ka hriet a um a. Sul sunga inthoka a pet hmang ti le Setanin a lo control. Setan khawhri ti hi a hril dan chi khat a chun ang khat vawng an ni la maw. Thlarau suolhai po po kha khawhri Setan an ni a. Chu chu khawhri le Setan hi ang khat ang deuin vawisun chu ei zuk hril a ni chu, a ni reng bawk a. Sul sunga inthokin an pet hmang a ti hi an dikna pakhat ka hriet chu. Nikum hmasak lai khan Singapore-a kan ruolnu pakhat a um a, eini mi. Ama chu Chinese hai kuoma um a, Chinese hai chu hausa deu an na sungkuo, hausa deu an na, nau pakhat char an nei a, nau nuhmei hmel ṭha deu a. Chu chu a hming khawm hril ta lei ta. Chu chu nu chu khawhriin a sawisak a, nunghak a graduate hman ta a tiin ka hriet. Kha a graduate hnung deu khan khawhriin a sawisak a hung inlang tak tak chau a ni chu. Ana chu an indawn a, an sui a, an ṭanna, an biek hlak a ni chu, a sunga khawhri chu hung ṭawng hlak a ni chu. Kei khawmin phone-in ka biek hlak a, video call damin ka biek chang um hlak a nih. A rapthlak em em a, pangngai deua i biek chun ṭha deuin a mi dawn a, Pathien thu le Isu hming a hang lam chun chu khawhri rawlin hung bei el a nih. A mi rap inti mei ding ei zuk biek lai khan, khawhri film ei en a, an hung ṭawng ang deuin, mengte rawl damin, sihal rawl ang deu damin, mak deu deuin, pui deu deuin a hung ṭawng el a nih. Ei zuk biek lai zing hun chun a rapthlak em a nih. Ka lunginsiet em em a, hmel ṭha deu hin a, an nau nei sun a na. Chu chu ka zuk hril nuom tak chu. Kha kha ieng tika, ieng leia inṭan am, ieng tika am ti an suina, an hrilna chun ama an biek a ni chu. A sunga khawhri kha an biek a. Ieng leia i thaw am, ieng tika i um am ti hai an inbiekna khan a hung ṭawng hlak lei khan maw. Ama chun a sunga, a nu sunga inthawka, a nu sula inthawka ka ta an ta, a ti tawp el a nih. A rapthlak em a ni chu. Chuleiin, nauhai Pathien thua thlaraua invawi ding chun khu a sal sunga inthawka an lai kha lo invawi a, lo inhlan kha a ngai tina chu. Nuhmei an hung sei lena thu a sei le ṭan hriet thei pha le Pathien thu hril ding tia ngaisam chi an ni naw ti kha ei zuk hril nuom a. Na, child doctor hai an hril dan lem chun thla 3 vel an ni ta in chu phing sunga hin, sul sunga hin biek thei an ni ta an ti. Ei thil hril hai, ngaituo hai an lo feel thei, an lo hriet thei ta, thil inchuktir thei ni an ti. Chuleiin vawisun hin a bikin nuhai, nau lo nei ta hai le, tu la nei ding hai le, la nei ding hai khawm ni inla, nau enkawlna in Pathien thua thlaraua invawina inhmat vieu in, inhma vieu a ngai a nih ti kha ei hril nuom a. Bible-a nu fel tak tak iemani zat hmu ding a um a, chuong lai chun Hana kha pu tu mei tiu maw. Hana'n a nau naupang te kha a ngai poimaw em em a nih. Thil dang le rawngbawlna activity dang hai kha ngai poimaw hmasa loin a nau kha a ser suk phawt a nih. Chun, Loisi hai dang maw, Timothy rawngbawltu poimaw em em, tirko Paula in ka nau a ti, ringna a nau Timothy rawngbawltu hai dang kha ṭhalai laia rawngbawltu a ni ni kha. Ṭhalai lai rawngbawltu a ni ve theina chu a nu Loisi le a pi Euniki maw. A nu Euniki le a pi Lois. A nu fe thlengin Pathien thu kha a lo dawngsawng khan rawngbawltu ṭhalai lai khan a ni ve thei maw. Chun Mosie hai dam kha vawisun chena Pathien le mihriemin ei hriet le ei hril lar, Pathien khawmin a chawisang a hmang Mosie thu ti ropui tak dam kha a nu fe thlengin a nih. A nu'n an chuktir a, iengkim kha Pathien mi Israel mi a ni zie iengkim kha a nu'n an chuktir a ni. Chun Hagar dam kha ei nei ta maw. Hagarin a nau an vawina kha a lungsiet thlak em em a nih. A story kha ei hriet tho ei ring lei khan a lai hriet zuk hriet ta naw. Hagar, Abraham a suoknu, nau an neitir nu kha. Hagar khan a nau thi dinga thlalera a fe, a va thak hmang khan fak ding dawn ding um ta naw lei khan, dangchar an thil ta ding lei khan a nau kha hla rak loa a fe a, thal kah phak china hin rala khan a en a, a nau thi ding kha a en el a, a ṭap el a, thaw ngaina nei a hriet ta naw lei khan a ṭap lai khan Lalpa vantirkoin a zuk dawn a, nau leia ṭap le beidawnga um a ni kha, thil dang lei ni ṭap naw ni. Ama phingṭam le ama tuor ding kha chu uksak ta naw ni, a nau kha a hmangai leiin a ṭap tawp a nih. A nau a hmangaina le a lungril inrumna kha vanin a lo hrietpui ni chu maw, tuisenso a hung chik suok tir el a ni kha. Lalpan ropuina chang sien la. Nauhai ei hmangaina le ei invawina leia ei nun an rum phat phat le thil ṭha a thaw ngei pa Lalpan a thaw ta lo ding a nih. Nau kha sandam a ta, eini ei dam bawk ding a nih. Pathien kuta hin thil ṭha tam taluo a nih. Nauhai hmangaina lei le invawina lei hin nun le lungril inrum ve sien la maw. Chun nu ṭhen tam tak chu nau puitling lo nei ta, inkhel ta, hlawsam ta, beidawng ta ang khawm ei lo um el thei, beidawng naw mei ni maw. Marka bung 7-na khan ei en chun Gentile nu in a nau khawhrina man tho a sukdamna kha ei hmu a. Kha kha nu dam kha a nau chun iengkhawm a thaw thei naw maw, khawhrina sawisak lei khan a khan a sukdam thei naw. A hmangaitu a nu khan Isu kuoma a ṭhuoi a nih. A va ṭhuoi khan Isu'n a lo hnawl a nih ti ei ti maw, a lo hnawl a nih. Mi lunginsiet la, ka nau hi khawhriin a man tlat a nih, a tia sukdam ding a va ti khan Isu'n a lo hnawl a ni kha. Nauhai chu khawk hmasa phawt raw se, nauhai bei lak pek a, uihai kuoma pek a mawi a ti dam lo dawn a. Hnawlna le uksak nawna ṭawngkam a dawng lai khawm khan a chawl nawh, lunghnuol loin. Isu kha insieng dana Juda a ni a, hnam insang a ni a, kha nu kha Juda khawm ni lo, Gentile khawm chu nuhmei la ni naw khan chu, Juda khawm nuhmei an ni chun an ngai nep a ni a. Juda khawm ni lo, Gentile chu khawm chu nuhmei, Isu Krista va bel chawt ieng leiin a nau a hmangai leiin, inzak inphak dawn lo, va bel tawp a, mi'n en hawi hawi an tih. A nau leiin khawm chun hnawlna lo dawng a, chu hnung khawm chun iem a ti a, inzaka kir vang vang um naw reng reng, a ngen a ngen a ti a nih. Chuleiin i thil hril lei chun fe el ta rawh, i nau chu khawhriin a lo suksang ta a ti a ni kha Isu'n. A nu ngenna le a nu hmalakna zara a nau kha dam a nih. Vawisun hin nu nau lulul tak tak le hril thei ta lo anga ei ngai ei lo nei ta a ni khawmin, lunghnuol loin ngen ei ta, Lalpa kuoma a thaw theitu Isu Pathien ei nei a, ngen ei ta, Lalpa'n a sukdanglam thei ti kha ring ei ta. Nauhai kha invoina le hmangaina nei phawt ei tiu a, chuongchun Kristien sungkuo Lalpa in lal la insung ding thei ta, nu dam ei ta, nau dam ei ta, ei thlarau khawvel hadamin ei hluo thei ding a ni chu maw. Chuleiin vawisun hin hril ding tam tak a um a, taksa nauhai ei enkawl dan ding, thum le par thu khawm ni raw se, inchukna le khawvel changkangna khawm ni raw se, a tam taluo. Khang kha chu vawisun hril hman ta lei ta, thlarau tieng panga invoina kha ngai poimaw ei tiu a. Mi Krista Pathiena a pienga a um ta a ni chun a dang chu a fel vawng ding ti kha ring ei tiu maw. A ram le felna zawng hmasa la ti kha. I nau i pek dinga i dit tak thil kha iem a na ti kha ngaituo veng veng la, i nau ta dinga i ngai poimaw tak thil kha iem ning a ta, iem pe la, iem inneitir la, insir naw ning a ta, i nau le nang kha ti chu a nih. Chuleiin vawisun Mother's Day hin nuhai po po, mani nauhai hmangai a, invoi dingin Pathien thu hmangin ei hei hril a ni a. In rengin Lalpan ṭhuoi sien la cheu, chun nauhai khawm nuhai hmangaina le inzana nei thar a, hma thar la dingin ei ditsak cheu a. Vawisuna Mother's Day hmangtu le hi Pathien thu lo ngaituhai po po, in rengin Lalpan malsawm sien la cheu, in dam lai ni tlak hma po a, thil ṭha tam tak dawng dingin ditsakna Isu kan hlan cheu. Lalpan ropuina chang sien la, a thu ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Amen.